dosa itu tidak besar bila ada baik sangka seseorang berdosa kepada Allah. Dan orang yang mengenali Allah akan melihat dosanya itu kecil berbandingkan sifat pengampunan dan sifat rahmatnya Allah. Kata-kata ini diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Katanya, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Wahai orang-orang yang melampaui batas dalam berbuat dosa, zalim kepada diri mereka sendiri, jangan sekali-kali kamu berputus asa daripada meraih rahmatnya Allah. Sesungguhnya Allah mengampunkan semua dosa, semua dosa. Ayat ini memberi penjelasan bahwa tidak ada yang lebih besar daripada rahmatnya Allah. Tidak ada yang lebih besar daripada maaf dan pengampunannya Allah. Kalau dihimpunkan dosa semua orang ini daripada zaman Nabi Adam sampai akhir zaman, dibandingkan dengan rahmatnya Allah, maka ia umpama satu pasir di tengah-tengah padang pasir. Wa rahmati wasi'at kulla syai', dan rahmat aku meliputi segala sesuatu. Dalam hadis Sahih Bukhari, ada seorang diceritakan oleh Nabi SAW, seorang lelaki hidup sepanjang hidupnya tak pernah berbuat taat, dosa saja sepanjang hidup sampai ia wafat. Hanya sebelum ia wafat dia berpesan kepada ahli keluarganya, kalau saya mati bakar saya, debunya nanti dibawa ke tepi pantai, bersamaan dengan hembusan angin yang kuat, buang debu saya ini. Yang kena bawa angin dibawa angin, yang masuk laut masuk laut. Di hari kiamat nanti dibangkitkan orang itu. Katanya, kenapa kamu berbuat demikian? Yani kenapa kamu berwasiat untuk kamu dibakar tubuh kamu? Katanya, ya Rasulullah, ya Allah, aku takut engkau hukum aku, jadi aku berharap dengan dibakar tak lagi wujud aku, tak dibangkitkan lagi. Karena takut dengan hukumannya Allah, dengan marahnya Allah. Rasa menyesal di dalam hati dan takut kepada hukumannya Allah, itu bahagian daripada insafnya seseorang kepada Allah. Jadi orang tadi diampunkan oleh Allah. Tengok, bayangkan, sepanjang hidup tak pernah berbuat taat, tapi ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka disikapi dengan rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebesar apapun dosa, bila berbandingkan dengan rahmatnya Allah dan pengampunannya, kecillah itu dosa berbandingkan dengan rahmat dan pengampunan yang diberikan oleh Allah. Hanya seseorang itu tidak dapat menjamin kalau dirinya akan disikapi dengan ampun, dengan maaf, dengan rahmat. Ada kalanya seorang disikapi dengan adil. Allah Subhanahu wa ta'ala menyikapi hambanya ada kalanya dengan adil, ada kalanya dengan rahmat, ada kalanya dengan ihsan. Yang problem adalah bila manusia disikapi dengan adilnya Allah. Jangankan yang berbuat dosa, yang berbuat taat pun takut kalau disikapi dengan sikap adilnya Allah, apatah lagi yang berbuat dosa. Oleh sebab itu di antara doa-doa para arifin mengatakan, ya Allah, sikapilah kami dengan sikap ihsan, bukan dengan sikap adil. Apa itu adil? Adil ini menempatkan sesuatu tepat pada tempatnya. Adil ini memberikan apa yang menjadi hak kepada Tuhan empunya hak. Itu adil. Tapi kalau ihsan, makanya setiap Jumat, ya kan, itu khatib di penghujung khutbah mengatakan, innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Allah memerintah kamu berlaku adil dan ihsan. Apa itu adil? Memberikan hak orang dan menuntut hak kita. Adapun ihsan, memberikan hak orang lebih daripada sepatutnya
dan boleh menggugurkan hak kita untuk orang itu. Itu ihsan. Adil, apa kita punya kita nak, apa orang punya kita bagi. Ihsan, hak orang kita bagi tapi lebih. Dia minta hak dia 10 ringgit, bagi 15 ringgit. Hak kita pada dia kalau digugurkan, itu pun juga bahagian daripada ihsan. So di sini adil dan ihsan, dua-dua ini bahagian daripada sifatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat Allah al-adlu, maha adil. Oleh sebab itu di dalam penghakiman di hari kiamat nanti, adilnya Allah Subhanahu Wa Taala, hatta orang kafir itu diberi ruang oleh Allah untuk berhujjat, untuk membela diri. Hatta orang kafir. Dalam Quran Allah ceritakan, orang kafir mengatakan kepada Allah, Nabi yang kau utus ya Allah tidak menyampaikan kepada kami. Nah, orang kafir cakap macam itu nanti. Dipanggil oleh Allah nabinya. Engkau dituduh tidak menyampaikan. Nah, itu dalam Quran Nabi Isa dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wahai Isa putra Maryam, adakah engkau mengatakan kepada kaum kamu untuk menjadikan aku, yakni Isa, dan ibu aku Tuhan selain Allah? Kaum kamu kata macam itu terhadap kamu. Nabi Isa jawab, ya Allah, aku tidak mengatakan kecuali apa yang kau perintah kepada aku untuk sampaikan. Jadi membela pada waktu itu menunjukkan betapa adilnya Allah terhadap hamba-hambanya, hatta tidak beriman pun juga, supaya tiada sesiapa yang merasa dizalimi, walaupun Allah Subhanahu Wa Taala berhak untuk menghukum tanpa ada sesiapa yang boleh untuk membela diri. Dan bila seorang itu disikapi dengan adil, susah. Jangankan orang berbuat maksiat, yang berbuat taat pun risau. Kalau dalam hadis sebagai terakhir dalam Mustadrak Al-Imam Al-Hakim, seorang beribadah kepada Allah selama 500 tahun. Kemudian kata Allah Subhanahu Wa Taala, masuklah kamu ke dalam syurga dengan rahmat aku, ihsan aku bagi kepada engkau, masuk syurga. Kata orang itu, ya Allah, aku nak masuk syurga dengan aku punya amal 500 tahun aku beribadah. Katanya, kalau kau nak masuk syurga dengan amal kamu, jom kita timbang. Ini sifat adil lah. Timbang amal perbuatannya 500 tahun. Diukur dengan nikmat syukur, diukur dengan sejauh mana dia bersyukur dengan nikmat yang Allah kasih pada tubuh badannya, pada matanya. Sejauh mana dia mensyukuri nikmat mata, ditimbang dengan ibadah 500 tahun. Masih lagi berat nikmat mata yang belum tertunai dengan ibadah 500 tahun. Kata Allah, kalau begitu, ini baru mata, belum telinga, belum hidung, belum yang lain-lain, belum lagi nikmat-nikmat yang Allah kasih. Engkau minta untuk disikapi dengan adil untuk masuk syurga, ditimbanglah. Ternyata amal ibadahnya tidak menyamai daripada hak yang sepatutnya diberikan kepada Allah sebagai Tuhan disembah, maka Allah perintahkan dia masuk syurga dengan adilnya Allah. Maka masuk neraka dengan adilnya Allah karena tak mencukupi. Maka dia pun insaf dan mohon ampun kepada Allah, dan akhirnya Allah masukkan dia ke dalam syurga dengan rahmatnya Allah. Jadi bila seseorang itu disikapi dengan adilnya Allah, hatta para anbiya runsing, para aulia pun runsing, apatah lagi orang-orang berdosa. Tapi kalau orang disikapi dengan sikap ihsan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jangan tanya berapa besarnya rahmat dan pengampunan Allah berbandingan dengan dosa semua manusia kalau dihimpunkan menjadi satu. Wa rahmati wasi'at kulli syai', rahmat Allah mendahului segala-galanya. Pada adil dan ihsan ini tiada siapa boleh jamin. Adakah saya disikapi dengan adil atau ihsan? Allahu a'lam. Yang boleh kita minta adalah disikapi oleh Allah dengan ihsan. Dengan ini tiada sesiapa yang boleh memperlekehkan perbuatan dosa atau maksiat karena khawatir disikapi dengan adilnya Allah, dan di situ dia akan hancur karena memperkecil maksiat kepada Allah bila disikapi dengan adil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menyikapi kita dengan ihsan dan bukan dengan adil daripada Allah Subhanahu Wa Taala.